الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين.
يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده ويغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم وجل وعظم ورضي الله تعالى عن البيت المطهرين وصحب المعتدين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيد المهاجر الرحمة بن عيسى وسلم وفرحهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويحملنا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسفلهم وأنوارهم وعلمهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة للحسين والسلام عبد المفكر المقدم محمد بن علي وعليه وسلم وفرحهم وجميع سادتنا علي أبي عليه وسلم وفرحهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرهم وأنوارهم وعلمهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة.
الفاتحة إلى روح سادتنا الصوفية أنما كانوا حل درهم في مشرق الأرض ومغربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلمهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة على سيدنا صاحب الراتب قرب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد والصول مغفور من الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم ويعيد علينا من بركتهم وأسرارهم ونورهم وعلمهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة حكافة عباد الله الصالحين ووالدنا وشيخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين ويحيهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذن والمعتدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سلم منكم سهولة على ما يرضي الله ورسوله يفتح علينا فتوح العارفين والحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين أن الله يصحبهم السلام والعافية ويردهم إلى وطنهم بعد قضاء كريم سليم غنيم محفوظ مرزوق ويختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أهل قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد في المسلم وعلى الملائكة المقربين. اللهم أعملنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا علما لدنيا والمشرق وصابر الوهاب الغني. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآمرين دهر الداخلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما قريت ومن كل أمر يليم ويفتح يا عليم. يفتح لنا فتى الكريم مبينا. يفتح يا عليم يفتح يا عليم. جل المؤلف مسلم محمد علامة المحدث المحقق سيده محمد بن علي بن عباس المالكي في تأليفه خصائص الأمة المحمدية إلى أن قال رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله تعالى عنكم أجمعين.
وآله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذا توضأ العبد المسلم وبالمؤمن فغسل وجهه خرج بوجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء ومع آخر قطر الماء، وإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان قد شدها يده مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة شدها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب إلى آخر. والله أعلم. Alhamdulillah, bersyukur kita aturkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya yang melimpah kepada setiap satu detik nafas kita, siapapun kita, apapun kita, dimanapun. Miliaran nikmat lebih Allah Subhanahu wa taala berikan kepada setiap kita, setiap detik nafas kita. Yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang beriman kepadanya untuk kita mensyukurinya, menggunakan memanfaatkan semua nikmat tersebut untuk menjadi dan memenuhi apa yang menjadi kebutuhan kita sebagai hambanya dalam kehidupan kita di dunia ini, dan menjadi bekal dan sebab untuk kita mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala kelak nanti di akhirat. Mudah-mudahan berkat lantunan puji syukur kita ini dengan lisan kita, insyaallah dengan sepenuh hati kita, Allah jadikan ia sesuai perintahnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima dari kita, dan kita siap untuk menunjukkan kepada Tuhan kita Allah dalam ucapan, perbuatan, tingkah laku kita, lahir batin kita, dimanapun kita, bahwasanya kita betul-betul tidak sekedar mengucapkan dengan lisan kita dengan sepenuh hati kita mensyukuri, melantunkan kalimat ini terhadap nikmat yang diberikan oleh Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala semuanya, dan kita berharap Allah Subhanahu wa taala sebabnya yang menjadikan kita hamba yang bersyukur atas segala nikmatnya, dan kita berharap Allah Subhanahu wa taala sebab berkahnya Dia jadikan kita di sisinya semata hambanya dan tidak menghambakan diri kita kepada apapun selainnya. Allahumma amin. Dan senantiasa salawat salam Allah limpahkan kehadiran junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan bagi setiap kita yang mukmin, terutama untuk sukses dalam kehidupannya dunia akhirat, dan untuk selain kita hamba yang muslim, yang mukmin, apapun agamanya, untuk sukses dunianya, siapapun dia dan apapun status profesi sosialnya, bagi keluarganya, para sahabat, pengikut dan para pencintanya, kita berharap di taman surga Allah ini, di rumah Allah ini, sebagai tetamu Allah ini, dan setiap kita insyaallah semata datang memenuhi surga Allah dan Nabi besar Muhammad, dan duduknya kita, berkumpulnya kita saat ini salah satu taman daripada taman surga Allah semata, taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala terhadap setiap kita. Kita berharap Allah mantapkan langkah kita semua dalam mengikuti jejak langkah beliau, dan mudah-mudahan kalau Allah masukkan kita ke dalam surga bersama beliau. Amin Allahumma amin, amin Allahumma amin. Minggu yang lalu dijelaskan oleh beliau termasuk keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala tidak celakakan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara umum merata dengan rasa lapar, dan tidak dibinasakan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tenggelam. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan musuh kita berkuasa dan berbuat semena-mena terhadap diri kita. Kita lanjutkan. Wa min asy-syarafi alladhi Allah taala li hadhihi al-ummah, dan termasuk satu kemuliaan yang besar yang Allah Subhanahu wa taala telah simpan dan
a'adahullahu min thawabil jazil, apa yang telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap umat ini dari pahala yang agung, pahala yang agung. Wal fadlil jamil, dan kelebihan keutamaan yang indah, alal wudu, atas wudu. Walaupun umat sebelum kita mereka pun diperintahkan oleh Allah untuk berwudu, tapi kita umat Nabi Muhammad SAW, wudu kita lebih sempurna dari wudu umat sebelum kita, dan pahala yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala lebih besar dari pahala yang Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi mereka. Famin dzalik, di antaranya dalam anna wudu, sesungguhnya wudu itu yutahhirul insana minal khataya, yang membersihkan setiap insan, kita manusia, minal khataya, dari kesalahan-kesalahan, yang bisa membersihkan kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Wa yunadhif jawarihahu wahidatan wahidah, dan ia membersihkan anggota tubuh kita yang tersiram dengan air wudu itu satu demi satu, satu demi satu dibersihkan anggota tubuh kita. Fakullama ghassala jarihatahu, dan setiap kali ia membasuh salah satu di antara anggotanya dengan air wudu itu, kharaja minal khataya allati iktalafatha, maka keluarlah darinya, dari anggota tubuh tersebut, kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan oleh anggota tubuh itu. Basuh tangan, keluar kesalahan dari tangan. Basuh muka, keluar kesalahan-kesalahan kita dari muka. Begitu juga anggota tubuh yang lainnya. Dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, man tawadda'a wa ahsana al-wudu'a, siapapun yang berwudu, yang melakukan wudu, wa ahsana al-wudu, dan dia ketika berwudu ahsana al-wudu, melakukan yang terbaik tatkala ia berwudu, melaksanakan yang wajibnya, begitu juga melaksanakan yang sunnahnya, begitu juga menjalani adab-adabnya. Dan semua yang diarahkan kita oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam disampaikan oleh para ulama kita, apa yang harus kita perbuat ketika kita berwudu. Semakin banyak sunnah yang kita lakukan dalam berwudu, semakin kita beradab, beretika, bersopan santun di hadapan Allah ketika berwudu, maka wudu kita akan menjadi lebih baik, seperti sholat, dan begitu juga ibadat-ibadat lainnya. Kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan untuk melaksanakan sholat, bukan sholat dulu, tapi agimu, tegakkanlah, artinya lakukanlah secara sempurna. Kharajat khatayahu min jasadihi, maka keluarlah kesalahan-kesalahannya dari tubuhnya, dari jasadnya, hatta takhruja min tahti adfarihi, sampai kesalahan-kesalahan itu semua keluar dari bawah kuku-kukunya, dari kuku tangan, begitu juga kuku kakinya. Kesalahan yang dilakukan oleh anggota tubuh, oleh kepala, oleh telinga, oleh namanya mata dan lainnya. Dalam riwayat yang lain, hadisnya sahih juga riwayat Imam Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari sahabat Abi Hurairah, semoga Allah mencurahkan ridha terhadapnya, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, idza tawadda'a al-'abdul muslim bil mu'min, apabila telah melakukan wudu seseorang hamba yang muslim atau mukmin, yang muslim atau mukmin artinya selain muslim, mukmin tidak mendapat
Faghasala wajhah, maka ia membasuh mukanya. Kharaja min wajhi kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainihi ma'al ma', maka keluarlah dari mukanya semua kesalahan yang telah dilihat oleh matanya, kesalahan tersebut ma'al ma', bersama air. Bersama air keluar kesalahan yang dilihat oleh matanya, semua kesalahannya. Au ma'akhiri qatril ma', atau bersama akhir tetesan air yang menetes dari mukanya. Kesalahan yang dilakukan oleh matanya. Kalau bahari mungkin sedikit kesalahan yang dilakukan oleh mata kita, tapi baru sekarang sudah banyak. Sudah banyak. Kesalahan itu ada bersama kita dan selalu menjadi teman setia kita, yaitu HP. Apa yang kita lihat di dalamnya yang tidak boleh merupakan kesalahan. Tapi ketika seseorang berwudu membasuh mukanya, maka keluarlah kesalahan yang tadi dilihat oleh matanya bersama air itu, atau bersama tetesan terakhir dari air yang jatuh dari mukanya. Fa idza ghasala yadayhi, apabila ia telah membasuh kedua tangannya, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashata yadah ma'a aw ma'a akhiri qatril ma', maka keluarlah dari kedua tangannya setiap kesalahan yang sungguh kesalahan itu dilakukan oleh kedua tangannya bersama air wudu yang dibasuhkan dengan tangannya, atau bersama akhir tetesan air yang ada. Hilang kesalahannya. Mungkin kita melakukan isyarat yang tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, kita menjulurkan tangan kita kepada sesuatu yang tidak baik, dosa, kesalahan, maka keluar dosa itu bersama air yang jatuh dari kedua tangan kita. Fa idza ghasala rijlaihi, maka apabila ia telah membasuh kedua kakinya, kharaja kullu khati'atin masyadha rijlah, maka keluarlah semua kesalahan yang digunakan olehnya pada kedua kakinya untuk berjalan. Kita berjalan untuk melakukan sesuatu yang Allah tahu, tujuannya untuk melakukan kesalahan dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka langkah kakinya yang melakukan perbuatan salah itu, ketika kita berwudu, kita basuh kaki kita, maka keluarlah kesalahan yang dilakukan oleh kedua kakinya bersama air atau bersama tetesan terakhir dari air yang namanya menetes keluar dari kedua kaki kita. Hatta yakhruja naqiyan min ad-dunub, sampai ia keluar bersih dari dosa-dosa. Masyaallah. Hanya dengan wudu bersih dari dosa seluruh tubuhnya, matanya, tangannya, kakinya dan lainnya. Fi riwayatin an Amr bin Abbasah radhiyallahu, dan dalam riwayat yang lain dari sahabat Amr bin Abbasah, semoga Allah bersyukur atasnya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ma minkum rajulun", tidak ada seorang pun di antara kalian, seseorang, artinya siapapun di antara kalian, yuqatil wudu'ahu, yang mendekatkan air wudunya untuk berwudu. Wudu itu tempat bejana atau tempat yang berisi air yang digunakan untuk berwudu, namanya wudu. Kalau wudu itu perbuatan wudunya, wudu kalau tempat bejana yang terisi air namanya wudu. Bedanya wudu dengan wudu, tapi maksudnya beda. Fayumammid wa yastanshik wa fayantazir, maka ia mulai bergumur-gumur
kemudian ia masukkan air itu ke dalam hidungnya, kemudian ia keluarkan dari hidungnya air tersebut, madmadah kubur-kubur, air ke dalam mulut. Disunahkan kita berkumur-kumur juga ya, betul-betul berkumur-kumur, sehingga sisa-sisa mungkin makanan-makanan yang menempel masih tersisa di mulut kita keluar dengan air kumur-kumur tersebut. Istinsyaq artinya masukkan air ke dalam hidung, dihirup. Air kita ambil, air dihirup. Nama istinsyaq. Faya tazid, kemudian setelah dihirup intizar. Namanya dikeluarkan air yang ada di hidung kita. Sunnahnya seperti itu. Illa khala khataya wajhihi wa fihi wal qabdu wa fihi wa khayashimih, kecuali kharrat dubur, artinya berjatuhan, artinya hilang kesalahan-kesalahan yang ada di mukanya, bagian mukanya, wa fihi, dan di mulutnya, lisannya, wa khayashimih, dan apa yang ada dalam hidungnya, dari bau yang ia cium, dari bau-bau yang ia cium dengan namanya, dengan hidungnya, dari sesuatu, dari bau yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluar. Tsumma ghasala wajhahu kama amarahu Allah. Kemudian apabila ia telah membasuh mukanya sebagaimana diperintahkan ia oleh Allah Subhanahu wa taala, muka semuanya, paling enggak panjangnya dari ujung rambut sampai ke dagu, lebarnya dari anak telinga ke anak telinga, dan kita diminta untuk menyempurnakan di atasnya sekelilingnya lebih dari itu, agar betul-betul memang kita telah membasuh muka kita secara sempurna. Illa kharrat khataya wajhi min atrafi lihyatihi ma'al ma, kecuali jatuh, keluarlah kesalahan yang ada di mukanya dari ujung-ujung jenggotnya ma'al ma, bersama air. Lihya itu tulangnya yang tempat tumbuhnya jenggot atau lihya. Walaupun nggak ada jenggotnya, tapi namanya lihya. Keluar bersama air wudu. Thumma yaghsilu yadayhi ila al-mirfaqain, kemudian setelah itu dia membasuh kedua tangannya sampai kedua sikunya. Dari ujung jarinya sampai sikunya. Disunahkan kalau bisa sampai ke bahunya, sampai ke ujung tangannya, Sunnah. Illa khadat khataya yadayhi min anamilihi ma'al ma, kecuali berjatuhanlah, gugurlah kesalahan-kesalahan kedua tangannya dari jari-jarinya bersamaan air keluar. Tangan kita yang melakukan salah. Thumma yamsahu ra'sahu, kemudian dia mengusap kepalanya. Illa khatarat khataya ra'si min atrafi sya'rihi ma'al ma, kecuali bergugurlah kesalahan-kesalahan yang ada pada kepalanya dari ujung-ujung rambutnya bersamaan air. Ada kepala ini otak kita. Otak ini selalu berbuat, selalu memikir setiap saatnya. Kadang-kadang yang ada dalam otak kita adalah pikiran kita yang tidak baik, yang dianggap salah secara syariat. Maka ketika kita mengusap kepala kita, keluar kesalahan-kesalahan itu bersama air dari lambung. Thumma yaghsilu badanihi ila al-ka'bayn, kemudian dia membasuh kedua kakinya sampai kedua mata kakinya, sampai ke atas
airnya sedikit, kalau bisa sampai ke lutut. Kalau bisa sampai ke lutut. Jika membasuh kaki. Sunnah. Illa khabat khataya lillahi min anamihi ma'ama, kecuali berguguranlah, berjatuhanlah kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh kedua kakinya dari jari-jari kakinya bersamaan air. Fa'in huwa qama fasalla, maka jika dia bangun bangkit melanjutkan aktivitas setelahnya, setelah berwudu, maka ia melakukan sholat. Fa'amidallah, maka ia mengucapkan pujian kepada Allah, wa asna alaih, ucapkan sanjungan, puja-puji kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Wa majjadahu bidari ma lahu ahwa, dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala layak untuk namanya disanjung, dipuja, dipuji, diagungkan oleh hambanya. Membaca doa iftitah di atasnya, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah dan seterusnya. Begitu juga membaca surat Al-Fatihah, kita sebagai umat Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dalam surat Fatihah itu kita telah memuja-muji Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala sampai surat Fatihah dinyatakan surat Al-Hamd, surat Al-Majid, surat Al-Thana dinamakan surat puja-pujian, surat pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Farragal bahulillah, dan dia kala itu melapangkan, mengosongkan hatinya untuk Tuhan, untuk kecuali hanya untuk Tuhan Allah. Hatinya hanya ada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ia melakukan salat, artinya salatnya khusyuk. Artinya salatnya khusyuk. Dan memang salat itu dilakukan karena Allah Subhanahu wa taala. Illa sarafa min khati'atihi, kecuali ia pulang dari salat itu, dari wudu, kemudian dia salat pulang, artinya ketika ia menyelesaikannya salat tersebut. Min khati'atihi, dari kesalahan-kesalahannya yang dilakukan oleh sekujur tubuhnya, oleh matanya, oleh telinganya, dan oleh lahir batinnya. Kahayati kayoma waladatu ummuh, seperti kondisinya tatkala ia dilahirkan oleh bundanya. Artinya dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala semua kesalahan yang dimiliki olehnya lahir batinnya. Hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Wa min dzalik, di antaranya annal wudu' ala makari yarfa'u darajat. Profesor Dr. Al-Muhaddis Abu Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki mengatakan, di antara kemuliaan dan kekhususan yang kita dapatkan dalam berwudu, sesungguhnya wudu itu adalah makari, tatkala kondisi kita tidak suka untuk berwudu dan menyempurnakan wudu. Yarfa'u darajat, ia bisa mengangkat derajat. Seperti mungkin dalam kondisi kedinginan, dingin, sehingga kita tidak suka untuk berwudu, tapi kita paksakan wudu dan kita kesempurnakan wudu kala itu. Atau kondisi yang lainnya, yang ketika ia tidak suka. Ada Abi Hurairah radhiyallahu dari sahabat Abi Hurairah, semoga Allah syukur atasnya. Ada Rasulullah SAW bersabda, "Ala adullukum ala ma yahullahu bihi khataya wa bi darajat." Beritahu kalian atas sesuatu yang bisa menghilangkan dengan sebab sesuatu itu, dengan sebab al-khataya, kesalahan-kesalahan, dan mengangkat, ia akan mengangkat dengan sebab sesuatu itu derajat-derajat kalian, menghapuskan kesalahan-kesalahan dan mengangkat derajat. Qalu bala ya Rasulullah, maka Rasulullah mengatakan, iya ya Rasulullah. Sahabat mengatakan, iya ya Rasulullah. Bala ya Rasulullah, iya ya Rasulullah. Ini seruan sahabat ketika mereka menyapa Rasulullah. Ketika sahabat menyapa Rasulullah, mereka mengatakan ya Rasulullah, ya Nabi Allah, dan lainnya.
haram hukumnya secara syariat, secara agama haram. Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu wa hamba-hamba beriman la taj'alu du'a ar-rusuli ka du'a ba'dikum ba'dan tahbatu a'malukum wa antum la tashkurun. Jangan kalian memanggil nama Muhammad, Nabi Muhammad utusanku sebagaimana kalian memanggil nama teman kalian. Kalau kalian lakukan itu maka bergugurlah atau habislah amal-amal kebaikan kalian, kalian tidak merasakan. Kalau ada orang mengatakan ya Muhammad haram, menggugurkan semua kebaikannya, habis kebaikannya karena dia mengatakan ya Muhammad. Maka sahabat-sahabat Nabi Muhammad ketika mereka menyapa Nabi Muhammad tidak pernah mengatakan ya Muhammad, pasti ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabiullah dan lain sebagainya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mendidik kita umat semuanya yang baca Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tidak pernah ketika menyapa Rasulullah dengan memanggil ya Muhammad atau ya Ahmad atau nama-nama yang lain. Seperti Allah panggil nama-nama Nabi Rasul yang lain. Ketika Allah menyapa Nabi Adam, Allah mengatakan ya Adam, wahai Adam. Begitu juga Nabi-Nabi Rasul yang disapa oleh Allah, 25 Nabi Rasul yang ada dalam kitab suci Al-Quran itu selain Nabi Agung Muhammad, Allah sapa dengan namanya. Ketika Allah menyapa Nabi Ibrahim, ya Ibrahim Khalilullah, ya Ibrahim, ya Nuh. Ketika Allah menyapa Kalimullah Nabi Musa, ya Musa. Ketika Allah menyapa Isa Ruhullah Kalimatullah, Allah mengatakan ya Isa. Hanya satu makhluk hamba Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah menyapanya tidak mengatakan ya Muhammad, ya Ahmad, ya ayyuhan Nabi, ya ayyuhan Rasul, ya ayyuhan Muzammil, ya ayyuhan Muddathir dan lain sebagainya. Coba antum buka Al-Quran dari awal sampai akhir. Artinya kita dididik oleh Nabi Muhammad, oleh Allah langsung, bukan oleh Nabi Muhammad saja, oleh Allah langsung dididik untuk mengagungkan, menghormati Nabi Muhammad sampai seperti itu. Hanya sekedar sapaan saja Allah bedakan dengan Nabi Rasul yang lain. Kayak apa orang yang mengaku bertauhid kepada Allah ketika menyebut Nabi Muhammad, Muhammad. Kalau Anda bertauhid kepada Allah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, kenal dengan Tuhan Allah Subhanahu wa taala, kau tidak akan menyapa Nabi Muhammad seperti itu. Kenapa? Karena seperti itulah yang Allah Subhanahu wa taala minta kepadamu di dalam kitab suci Al-Qur'an. Dan Allah tunjukkan langsung bagaimana Anda menyapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya dari segi sapaan. Bagaimana yang lain? Maka kalau kita ingin mengenal Nabi Muhammad, baca Al-Quran. Karena satu-satunya jalan untuk mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad. Satu-satunya jalan untuk mengenal Allah, mengenal Nabi Muhammad. Satu-satunya jalan untuk dicintai oleh Allah, mencintai Nabi Muhammad dengan mengikuti jejak langkahnya. Dan satu-satunya pintu untuk seseorang hamba menuju Allah hanya Nabi Muhammad. Kalau tidak akan pernah bisa dia mengenal Tuhan Allah. Coba ya kita mungkin tahu, bukan hujannya, hujan bukan kisahnya. Kita lihat. Bahkan mereka-mereka yang dianggap sebagai seorang ulama, walau memiliki ilmu yang luas, berdai yang mengaku orang-orang yang bertauhid, tapi ketika menyapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia menyapa namanya. Tidak ada penghormatan penghargaan kepada Nabi Muhammad. Kalau sudah bicara dalilnya Al-Quran hadis, Quran hadis. Ternyata Al-Quran hadis hanya di lisannya, tidak sampai ke hati, ke jiwanya. Kalau memang sampai ke hati, ke jiwanya, dan mungkin dia berbuat seperti itu, menunjukkan tauhidnya bermasalah. Siapapun itu orangnya.
tinggal di mana mulia, menunjukkan tauhidnya bermasalah. Kalau tauhidnya tidak bermasalah, tidak mungkin dia melakukan itu. Kenapa? Karena Allah langsung yang mendidik kita. Bagaimana kita menghargai, berbuat, beretika sopan santun dengan Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita akan lanjutkan hadis ini insyaallah teman berikutnya. Ada masih dua kelebihan dalam berwudu yang disebutkan di sini dalam riwayat-riwayat yang sahih, riwayat Imam Muslim semuanya. Allah, kalau ditanyakan Allah. Alhamdulillah kita tadi baca wirid, zikir atau ratib. Wirid, ratib itu sama, artinya bacaan kontinu setiap hari. Ratib bacaan yang disusun secara kontinu setiap hari. Yang diajarkan oleh Nabi Muhammad untuk kita baca dan kelebihannya amat sangat hebat, luar biasa. Di antara yang kita baca tadi, kalimat yang kita baca tadi itu Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis, sebagaimana pengarang muratib itu belajar mengucap muratib dalam karya beliau Nasruddin wal Wasaya Imaniyah. Dalam karya itu beliau mengutip tentang kemuliaan bagi orang yang baca wirid. Kalimat itu, kalimatnya yang kita baca tadi sedikit, pendek sekali. Kalimatnya jazallahu anna sayyidina Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan ma huwa ahluh. Itulah 10 detik. Itulah 10 detik. Kita baca tadi kurang lebih 3 atau 4 kali. Itu Rasulullah mengatakan dalam riwayat, barang siapa mengatakan kalimat itu, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat untuk mencatat pahalanya itu selama 1000 hari. 1000 hari baru selesai mencatat pahalanya. 1000 hari. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita baca tadi 3-4 kali. Dan lain-lain kalimat-kalimat yang lainnya. Dan kita telah mendoakan semua orang tua kita, dari kita sampai Nabi Adam, dari kita sampai ke anak cucu kita sampai kiamat yang muslim. Alhamdulillah. Nah, kalau ditanyakan Allah. Dan bacaan ratib itu dianjurkan untuk kita baca setiap hari. Pagi seperti ini atau habis maghrib atau habis isya. Dan semuanya ada dalam hadis-hadis dari Abu Muhammad kemuliaannya. Sekali lagi, fadhal kepada yang bertanya. InsyaAllah kemuliaan yang dari pertama sampai sekarang, sampai lumayan bang kitabnya tebal. Di sini sampai terakhirnya, sampai halaman 340 halaman. Sampai 340 halaman karya kitab ini. Semuanya kemuliaan yang Allah khususkan untuk kita umat Nabi Muhammad. Dan kita tidak dapatkan itu kecuali melalui sebab Nabi Muhammad. Maka orang yang paling berjasa kepada kita adalah Nabi Muhammad di dunia dan kelak nanti di akhirat. Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah Allah mengantarkan agar kita sempurna dalam mengikuti jejak langkah beliau, sehingga Allah jadikan kita sempurna semata hamba Allah di sisi Allah fi afiyah. Wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
وغرابات لنا في ديننا مع الكتب كنت ولك ربي وفقنا في كل ما تقتضي ولا فعلا كرما وفق كل حلالا دائما واخذاتك علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واخذ برضا منك العيون واجعلنا ربنا كل ديون قد لا تاتينا شرور من واغفر بشر انت اكرم من ستر صلاة الله ترشد المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى اله الكرام الشرفاء وعلى صحبه وصحبه الغراب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. العفو منكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. غفر الله منكم.